Ɗen anndi wonde ɗe tippoto. E wonde kadi ko sport e ko nanndi e mum woni ko wattee ton. Kono no muraad ɗin feƴƴiri ton ɓay ministre on hewti e nden nokkuure, wonay ko artuɗen e muɗum ka studio ɗo. E si feƴƴi ɗon, haray humpitike ko jiwo candidat yo woni ko jibini ka examen d'entrée en septième année ɗo, telen sengo Farana to. O yahi o jibinoyi, o arti o jokkiti, voilà, évaluation ji makko ɗin. No hollirte non, huunde hawnanaaki taguɗo on ko tawata ko o waɗi wo. E nder ɗum ɗon, wonay ko ɗen ɗo duɗen e Monsieur Bari Alpha Amadou, ko journaliste jon Africa Guinée, yawno ɗo ɗen ɗo diye jiwo on tigi wartana en e muraadi ɗin ko humpiti ko no feƴƴiri non. E si feƴƴi ɗon, e humpitike ko telen sengo dingira e to woni ko suka lajal mum huuɓi ka tawata haray nini sukaaɓe ɓen hino tooñirde ɗum tedda paɗe en. Nini putere wonde nden hino bugitondireede e nden nokkuure. Neɗo day en e Monsieur Diallo Marwan, tata kamɓe woni ko ardi mouvement sukaaɓe ɓen. Telen sengo o dingira e ton. Si feƴƴi ɗon, waawen hammigol telen sengo ka commune rurale Afia. Ka waawete neɗɗudugol e sukaaɓe immorɓe e ɗin nokkuureeji ton ka tawata e hino ɓe tooñiri autorité communale maɓɓe on, e piiji buy tentini non ko yowiti e fii leyɗe e nokkuure nden. Ko honno muraad ɗi woni e feƴƴirde ton? Enen e Monsieur Diallo Ibrahim, kañuma e Monsieur Marliwa Diawni, e waawayɗen ɗudugol ka émission nde. Maanaa ko ɗee toɓɓe ɗoo hino hasiiɗen hunaaki ɗoo tawdeede émission, kono ɗoo e ɗum taw gayɗi woni ko mottoniri. Moustapha Bachir Diallo, min salmini on. Min salmitike, en salmini kadi kala jentiiɓe. Alpha Bakar Diallo, on salminaama. Min salmitike, en salmini kala jentiiɓe. Ko sadi mooɗon ko tooli. Merci. Moustapha Bachir Diallo, e ñallal hankiwal ngal woni ko ministre de transport on hewtiroyi telen sengo ka aéroport to, ka tawata koko wowɗen dukude ŋuna fela à chaque fois. O yahi o tawi, malgré halfinaaɓe nokkuure nden ɓen, enen e maɓɓe nde ɗen ɗo duɗe woo, e ɓe faaminana e wondema ko wonɗen e wiide ɓe no waɗde ton kon haray alaa e waɗude. Kono non no hollirte non, cette fois-ci ko junngo e faandu. Oui, ko non woniri Bari Maduri, onon tigi ɗon tini Pular no wi'a wo haala mo mara jaɓetaake. En yewti ɗum, en yewtitike, en ŋuni, en feli ko tawata kon aéroport ka nokku ɗon ko haani kon ko yara pulenji hewtiran en ɗon, tawa nokkuure nden no laaɓi, no apte accueilligol jamaaji ndan. Ɗum ko wano yiilotooɓe hakkunde leydi Lagine e ɗeya leyɗe ɗiɗi ma sen heɓi vol ji haanuɗi ɗoyude ka men ɗo. Kono iɗon tini ɓen halfinaaɓe aéroport on, hari ɓe jogitii ka ƴakkirɗe, wondema piiji añiniiɗi ɗi wonnoɗen lintude ɗo ɗin fow accino ka nokku ton, parce que no wayi wa si tawi ari ɗo, ɓe waawi huɓindaade muraadu ndun. Kono, à la grande surprise, onon tigi no yi'irɗon non, hanki e nder ngal ñallal alarba, woni ko ministre on tigi hewti ton. Kanko tigi wanaa sakko goɗɗo fillanoo mo, sakko o yewta, o yi'u, o tini gite makko ɗen. Ko ɗun ko o ŋuni, o feli ɗon, o ŋurmiti fii ko fewti wattutugol ma waɗugol ɗon makiiji ka nokku ɗon. Donc, Bari, maki ko maki ɗun. Enen ɗoo fow hiɗen anndi ɗi nokkuureeji, des buvettes tawata fottete, hay si tawii ko ka yarete ma piiji goo no ton, kono ɗaman njaram kadi yarete. Et il fut un temps, il y avait même des chambres de passage là-bas. Oui, ɗum. Voilà. Kono ɗum kadi, si a yewtii ɓe nii, ɓe inna en waawaa wonde. Donc, ɗum ɗon fow, ɓay halfinaaɓe muraadu ndun arii yani hoore maɓɓe, on anndi directement sonki woodi eɓɓooje ay haanuɗe ƴetteede ma eɓɓooje ɗoo yewtaade fii ƴettugol. Donc, haray attendons de voir ko honɗum wonata jaabo maɓɓe ngon. Kono pour l'heure, ɗon, parce que hiɗen rappeli ɗo, e dans les années 2000, 2002, hay 99, haɗa aéroport no gollude muraadu moƴƴuru. Kono hannde, hannde so yehi ɗon, ko sukaaɓe hakkunde 15 à 18, haa e mokobaaɓe tigi tawton ton, no joɗɗini bouteille maɓɓe un peu partout. Ils font festin. Écoute, beere yarete ton, dorogu fimete ton, je mesure bien ce que je dis, drogue fimete ton, chanvre indien. Ouais. Nde yaɗa o luuɓa dus ton. A sendindiri fumée cigarette, kañum e fumée chanvre indien. Non, wonaa gootum. Donc, chanvre indien no fumeede ton, cigarette e beere, ɗum no yareede à longueur de journée. Chicha e hino fumeede, façon ji ɗin fof e maanaa. Ko ɓuri lan non min ŋalɗinde Bari, ko tawde e nder konnguɗi moodi sita ɗin, ɓe wi'i wo luuɓe ton ɓen no luwi en bonne et due forme, auprès de Agence Nationale on Navigation, haray ɓen no yoɓude wo montant mo tawata ɓe yoɓirde par tranche, hewtina ɓen ɗon ton. Donc, si tawi luwano, ko haanuɓe ɓe, ko haani kon ko luuɓe ɓe ɓen Bari Maduri, hannooɓe yewtude ko honɗum watte ka aéroport to, hara wonaa accitirgol ni aéroport on, haa sifa ɗin piiji ɗi lintuɗaa ɗin fow ɗon waɗa ton. Si tu te souviens, enen e directeur aéroport on, en ɗuɗo ɗo e maɓɓe ka jonuɗon ɓe opportunité yewtugol ko tawata kon. Ɗen anndi e nini avion je hino tippaade ton e saa'iiji, ka wallitiɗen ɓe, ko yowiti e fii yimɓe ɓen ko yahata ton gaara otooje, e rewna ton otooje ɗen, rewna motooji, rewna velooji, e jinda un peu partout, yaha waɗugol ton sport e ko nanndi e mum non, non fii haray ɓeydugol wallugol sensibilisugol yimɓe. Ɗen anndi enen e directeur on fewndo tummbondirɗen ɗo. E yewtuno fii ɗin peeji ɗon fof, kono e nder ɗum ɗon wonno ko artan ɗen mo e ko woni e feƴƴude ton kon. Mais il a fait semblant comme si No holliteno on ko woni e waɗde ɗon, parce que o wi'i, min miɗo manti haala makko kan, wondema aéroport ji ɗin fof beere yaretee. Mi salaaki aéroport ji ɗin fof beere yaretee. No, hay ɗon mi tawta. Non, mi salaaki, mi anndaa aéroport ji ɗin fof. Je connais pas. Et donc, je le tiens au mot, ko yewti fii muɗum ko woni mi e fillitaade. Aéroport mi anndaa ɓuri Bisia, point barre. Donc, goɗɗo goo mi anndaa ko woni e feƴƴude. Wondema non, restaurant ji no woodi e nder ɗi restaurant ji, hara e nder ɗum ɗon no yeeyee ton jaramji ɗin, façon ji ɗin fof mo kala sooda yara. Kono ko woni e feƴƴude ka meɗen ɗo kon, on lui a fait savoir ko débauche woni e waɗde e nokkuure nden. Beere hino yarireede no yariraa wo ñallal ngal fof, toute la journée. Kiikiiɗe, il faut partir voir des mineurs, des petites filles. Ni hino ɓornori, no ɓornori wo, hino yahi, no jooɗii ɗon, no accitiri ni buse mum e ko nanndi. Il faut aller voir ce qui se passe. Donc, à part ça, chicha hino ñaamiree ɗon, no ñaamiraa wo. E ko watti e muɗum e yi, a yaha e ndara tawa dorogu no fiimeede à ciel ouvert. Ni muraad ɗin no waɗde kala ko faalaa o. Kono ɓay en lanndike mo ɗin pejji ɗo, moi j'ai insisté à lui dire, écoute, nous, nous savons e hino waɗude. Ni ni si a yahi a tawa e hino waɗude. Kono, malgré ko wonnoɗen kon fof, o nananaali en, o jaɓanaali en. O jaɓaali reconnaissance wondema ɗum no waɗde ton au moins, kanko kadi o yaha o vérifia. E wonde parfois son argument c'est quoi? No golle an ɗen ton ko haa e 18 heures. Si 18 heures yoni min mi arti. Or, toute la journée, ɓiɓɓe waɗde ɗin piiji ɗon ton. Ay tawa a yaha ton ta beere no yareede. À 8 heures déjà. Honno hino fiimeede, hino waɗeede sifa ɗin piiji ɗon fof. À plus forte raison, telen sendo saa'i ka o iwata ton ton. 16 heures, si hewti, haray tigi on yeeso ton ko feƴƴata ton kon, ko Alla tun anndi. Gila fewndo ka o iwa, hara himo ton, e avant de ma o iwde ton, o acca e ɗum non, parce que hara ça continue de plus belle. Il faut partir là-bas la nuit et voir ce qui se passe. Malgré ton e hino niɓɓiti haa feƴƴiti, kono malgré tout ça, muraadi ɗin no moodi ko wa majji. On a vraiment lancé des alertes, juste pour ne pas que yo futtu e nde sattende ɗo. Si tawi no yahi haa woni o néglige ɗon, haa ministre o yahi tawoyi mo ɗin peeji ɗon, min nay ɗo, na fii hari o humpitaaki wondema ɗum ɗon no waɗde ton. O yi'i, o néglige ko haanano néglige de, sincèrement, pour te dire la vérité, Alpha Boubacar Diallo. Oui, ko ɗum woni ko taskiɗen, ko ɗum woni ko tinuɗen kadi e hino muraadu ndun jooni non helti hoore makko, parce que déjà hari muraadu ɗin yewtaama mo, o anndi, hay so tawi o anndaano hari o humpitaama fii muraadu ɗin, fii kala e wiyata hari o anndaa, parce que il passe toute la journée là-bas, ko ɗon woni gollude, birooji makko e dakunde makko ko ɗo woni, si a halfinaama nokkuure e lowre, haray pratiquement hiɗa haani ƴewtaade. Si a ƴewtike kadi a anndi ko honɗum woni waɗde toon, hiɗa haani ƴettude disposition ji ɗin fii waawgol ñawndugol si tawii ŋakkereeji woni ko heɓi. On holli ɗo jooni, haray le plus souvent a yiyay jiwoy, tuma goo woni mineur, woni na mineur, ɗum fof hewtay toon fii waawgol waɗugol fijindaarude ko nanta sifa mum. Pourtant, c'est pas un lieu tawata sifa ɗi muraaɗi waawi to waɗeede. Au-delà maintenant de ces jeunes, hein, waɗaɓe sifa ɗin piiji toon, fiima chicha, yara beere, ko nanta sifa muɗum. Il y a même certains responsables, certains cadres administratifs ici à Labé, yahaynooɓe ka aéroport toon, yaha toon chaque 18 heures, jooɗo toon, ƴetta toon biyeeroy mum, yaha waɗa lieu de rendez-vous ji muɗum. Pourtant, ce n'est pas quelque chose qui est vraiment nécessaire, na ko haani, muraad ɗum haanaa ka waɗeede e sifa ɗum ka nokkuure. Donc, hannde hannde, so tawi woniri ni, ministre on kanko tigi o waɗi visite inopinée, tawata wonaa e hoore do tigi tigi on, humpitugol wonɓe toon. Voilà. En tout cas, hollat mo ɗo, miɗo hewtude kama, hunoo mo laawol e ado on ti yaade, en anndi so tawi warri noon, ŋakkereeji ɗin waawete hi'eede e kene, kamɓe tigi responsable autorité ɓe wonay ko ɓe falti muraad ɗin. En hi ko waɗi kon ɗon, kanko tigi alaa ko yultira, yultirgal alaa, parce que ko junngo e nder faandu ko nanngaaɓe hiɓe tawi huunde nden ɗon, wonaa innugol mi humpitike, mi nani, est-ce que ko no woniri, jooni mi suspendre ɓaa mi nani no wowlireede non. Ko kanko tigi yehi tawi ɗum ɗon ko no woniri, donc haray il n'a que ses yeux pour pleurer. Oui, c'est clair. Yo Allah moƴƴi muraad ɗin, ministre on arta e de meilleurs sentiments. Kono non, ministre on kan kadi yo faam piyu ngootum. Argol yiya piiji ɗi ƴetta ɗi alaa décision, alaa hat comme ça. Ɗum non kamɓe kadi ɓe wattan hakkille. Non, je suis d'accord, kono l'aéroport n'est pas entretenu, Moustapha Bachir. Non, il n'est pas dit qu'il va pas revenir à son poste. Voilà. C'est juste pour Je comprends, je comprends. Ko ɗum non mi inni, ministre on kan kadi yo ɓe wattan hakkille ko ɓe woni e waɗde kon. Parce que l'aéroport de Labé, hino accitira e hoore mum, no accida e hoore mum, laamu ngun kipa. Si tawi laamu ngun kipa démission ni, yimɓe ɓe waɗay ko waɗi woo nder ɗon. Kamɓe kadi, à leur tour, hiɓe mari part de responsabilité maɓɓe on. Voilà, donc nde ɓe ƴetta disposition ji gonto, yo ɓe anndu ɓe fuɗɗoroore maɓɓe taw. C'est aussi simple. En haɗa ko yewti fii nde toɓɓere ɗon. Hamiɗen telen sengo Farana to, ka tawata o ñokkondoojo men, Monsieur Bari Alpha Amadou, Africa Guinée, wontiranɗo en ton, hino Abiye Moustapha Bachir. Monsieur Bari, mi adore taw salmingol ɗo. Nala ton? Alhamdulillah, miɗen hiwra de, miɗen hiwra kala jettiiɓe o radio men mawɗo wiyeteeɗo GPP FM immorde Labé. Tigi le, haray fii sellingol ɗum, anndintine jama jentiiɓe ɓen, kono maakete ɗon, e ko ɗum kippuɗon. Min ko Alpha Amadou Bari, mi wiyete ko mi jibinande e Dingira e sous-préfecture Bannora. E miɗo jooɗi Farana, ko mi journaliste jo ka radio wiyeteeɗo Bambou FM Farana ɗo. Oui. E correspondant site wiyeteeɗo africaguinée.com, ko min correspondant régional maɓɓe on. Voilà, o woli ɗo innde nokkuure woɗɗitiinde ɗum ko Bannora, tawata mi hewtii ɗon. Haray monsieur Bari, meɗen noddira on fii ko humiti e saate koy paykoy ɗo. Min humpitike Farana ton ko sonnaajo woni ɗo e nder ngal ñallal hankin, o yehi o jibinoyi, o arti o jokkiti ɗo saataneede nde. Mi anndaa ko honno wiyetee, ko honno ɗum feƴƴiri. Naam, haray min weltanike on ko tawata kon ɗo humputude jama on ko humite baŋŋe kon feƴƴude ko nder leydi Lagine ndi. Haray ko muraadu ko feƴƴi kon Farana ɗo, ɓe hollu men wondema ko e ñande deuxième journée kañum évaluation woni ko waɗi. E examen d'entrée en septième année, koy paykoy woni ko yewde, iwde suudu jeegaɓuru yaa suudu jeeɗiɗaɓuru ka collège. Naam. Haray noon ko hojji o wiyeteeɗo Mawa Cissé, ko mo duuɓi 18 e yewtere makko. Haray ko o woni fewndo ka ɓe fuɗɗinoo évaluation ji ɗin, hari ko sowiiɗo. E yewtere makko, e ñande deuxième évaluation on, fewndo ko o matière wiyeteeɗo histoire, fewndo ɓe wonno waɗde o matière ɗon, reedu makko ndun fuɗɗiima ɓoylude seeɗa. O ndaari o tawi muusel ndun fuɗɗike persitude, o yetti surveillant jo ɓe giru, e kanko ɓe noddana mo neene makko fii no ɓe ndaara reedu makko ndun. Donc, ɓe, ko ɗum yewtere makko, ko ɗum woni ko ɓe waɗi. Neene makko ari, ɓay neene makko no anndi wonde makko sowiiɗo, on fayda, e galle maɓɓe ɗen woɗɗaaka lekkol ɗon. Ɗo neene makko ari noon, ɓe geri, ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo ka laptaani. Alla muuyi o jibini boobo suddiiɗo. Ɓay o lanni jibinde, o wi wondema walaa muuseede. O inni o ɗo, sago makko o yahay o lannito e évaluation ko fuɗɗino kon. Ɓay hitaande, o feƴƴini hitaande fof, huunde o waɗde révision, o faalaaka perdude hitaande hikka o sago makko. Tawi ɓe newnanii mo, ɓe acciti mo o yaha ka centre d'examen, o yaha o waɗa évaluation ji makko ɗin. Neene makko tigi yehi ɗowti mo, o yehi ka centre, o continue examen ji ɗin. Ok. D'accord. Monsieur Barry, ɗen anndi, no holli ɗon ɗo ni, yer on tan ɗon fewndo ko o jibinta hari épreuve ji ɗin lansaama. Ɓay o yiltitike ka centre o arti, autorité ji ɗi wonno ko newnanii mo waɗugol épreuve makko on hari ɓeya gayni, kanko o jokkiti yer tan duwaaɗo on ka haray o ar o continue e maɓɓe yer tan hedditiiɗo on, ɓay tan on lanni, kan kadi o randi kaydiri makko ndin. E yewtere makko nden, fewndo ko o yahata ka, fewndo ko ɓe wonno pause, hari matière arano on lanni. Fewndo ɗo e matière ɗimmo on lancete, ko fewndo o profiti yahugol ka laptaani fii no programme on fewndiri, o yehi noon ka laptaani. Fewndo ko o artata, tawi déjà deuxième matière on lançama, matière histoire on tawi déjà hari mo retard. O ari ɓe lanndi mo, ɓe inni o, ɓe anndaano ɓen, ɓe inni o, "Ala ko min miɗo jooɗi ɗo, haa miɗo sowi ɗo, mi yehi mi jibini, donc so mi deƴƴino hakke, mi naata mi continue évaluation makko o." Naati noon ka tawi Monsieur Barry? O naati, o continue, o waɗi matière luttuɗo on. Ok. D'accord. Awa, aray ko men humpa non, taw si ma Cissé ko ƴettaaɗo, wano ɗin piiji. Est-ce que mo tigga? Hanki min tigi mi lanndino mo ka centre ton, parce que o holli men wondema wo ko suka, on non ko on ɗon woni ko faalaa mo jombude, wo ko fiancé makko, wo ko on ɗon reedi mo, wo ko on ɗon faalaa mo jombude, ko ɗum o holli men. D'accord. Ene, ko duuɓi jelu o mari? O holli men ko duuɓi 18 o jogii. Oui, ko premier geste makko on ni, kaa o heɓiino ɓiɓɓe goo? Ah, ɗum ɗon men taskaaki, en tout cas, mais à vue de, sa yii mo annday o heɓaali taw goɗɗo ko afo makko on non. D'accord. 18 ans, est-ce que no tinirɗo mo ɗon non haray mo sixième, wonɗo waɗde sixième année e 18 ans? Haray ɗon non addani seeɗa ko kanko ɗo holli, kanko holli wondema o ko mo 18 ans, o ko mo 18 ans. Aha, d'accord. Ko ɗo holli. Wano ni ni cellal makko ŋakka fuska? Ah, en tout cas, vraiment, parce que ay honno oya délégué maɓɓe on ka centre ton tigi mi lanndino. Wonno vraiment kanko tigi ɓay ɓe o jonni mo on nouvelle ɗon, o yawno haa ka centre parce que o yawno haa ka salle ji on ka wonɗon salle 13. Oui. E école primaire Modlane, centre Modlane wonɗo ka commune urbaine Faranah ɗo. Kanko tigi o naati, délégué o naati ton, o holli surveillant ɓe, ɓe wattan yila e jiwo on, parce que ko yiɗo ka laptaani o, en tout cas, o si ɓe yii ton, vraiment tawi jiwo no ɓoylaade, hatta ɓe anndina mo, ɓe ƴetta disposition fii vraiment ƴettugol fee fii no waawi heɓude lekki kono. En tout cas, haa évaluation ji ɗi lanni, haa ñallal ngal hanki vraiment, jiwo on hollaali men wondema vraiment mo mari souci ji ma ɗum wondema mo muuseede. En tout cas, tout s'est bien passé. Ah oui. Évaluation lanno hanki, journaliste ɓe yehi lanndi mo, o yewti moƴƴe, seulement hari haala makko kala nanaade moƴƴa. Ok, une petite précision, yeru ko Barkiɗi yo Moodi Bari, taw si ko hikka ɗo affronté o examen, haa kaari o échoué no? Ah, non, ɗo min lanndaaki, min lanndaaki ɗum, min ɓurta lanndaade ɗon. En tout cas, mi heɓaali nouvelle fii ɗum ɗon, tawi ko arano ɗum ni, maa ɗum tawi ko ɗiɗaɓun ɗum ni. D'accord. Monsieur Bari, mi weltanike on. Awa, ko mi weltani on, jarama, miɗen hiiro ɓe jentiɓe fendo sayɗo ZPP FM Labe. Merci beaucoup. Voilà, min salmini on, min salmini ɓe Farana ɓen fof. Et merci pour le service rendu. Merci beaucoup, mon très cher ami. Voilà, Alpha Bakar Diallo no hollirte non dey, no wiirte non worɓe no ka worɓe, kono on kadi dey, rewɓe no ka rewɓe, parce que woɓɓe ne annda ɗo si tawi woni jibini. Ha! Non, hay ɓe ƴetti reedu tun. Kata mi wolu ɗon. Diallo. Ah, il n'est pas mieux placé pour le dire quand même. Ah ouais. Non, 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 tu dois te taire. Ah oui, il doit se taire. Oui. Non, attends, privant, j'ai le droit. Non, ɗo woɓɓe dey si Tu n'as pas le droit. Ha, Alpha Bakar. Non, ce qui reste clair. Ko Monsieur Diallo yewtane lan ko. Ah oui. Ɗo o jooɗo, à part ɗo, aƴƴande makko, ma ɗo, wakkilaare makko ne, c'est pas comment on peut qualifier cela. Mais ɗo ko Elle est brave quand même. Non, elle est brave vraiment quand même. Bravoure, vraiment. Bravoure on, to motivation kan ton fii examen d'entrée en septième année on. Maintenant, si elle a 18 ans, elle est persévérante aussi. Voilà, et surtout kadi cellal makko ngal, parce que no woodi hay so tawi on tino mari o motivation, on souci fii waɗugol examen on, fii heɓugol, kono hara vraiment, physiquement, sanitairement, tawata o waawata quoi. Mais oɗo Oui, kono abbete non, bon, mi accana, kono woɓɓe kadi non no yiɗi koyo, koyo trop, si tawi occasion, circonstance un heɓike, bon, mayintin, to faama hay si tawi woni no waawno wonde. E hara no waawno sattintinnaade, salo sattintinnaade, ɓay no anndi ko non fewndi. Il y a de ces personnes kadi, non, kadi ko haqiiqa, il faut le reconnaître. Kono oɗo ɗo en faami ɗo e nder yewtere o, o ñokondojo meɗen, haray ko wakkiliɗo, haray faalano ka dow wonde ka laptaani ton haa ɗe ñalle ɗo feƴƴira mo. E o waawano kadi newinanede ɗo waɗugol haa o huuɓina examen makko on fof, haray ko toriɗen, yo Allah lanɗo waaw, parce que vraiment o holli ɗo dow motivation e faale waawugol yultugol. Et c'est pas une première. Ɗen anndi l'autre fois c'est à Mamou. Exactement. Ɗum waɗi c'est ko Mamou kadi, on se souvient. Haray vraiment ko chapeau à elle. Haray ɗen souhaiti mo ɗo bonne chance et bonne chance à tous les autres candidats. Ah oui, Moustapha Bachir. Non, ɓay inni yo mi selu nde lowre ɗa. Mi seli nde mi jaɓi. Mais tout de même, Ah, qu'est-ce que tu as à dire là-dessus? Vas-y. Bon, c'est juste que parce que ɗum no bari wiir non rewɓe no ka rewɓe. Woɓɓe ɓen no ton ko Dire wondema mi nani, mi nani, mi nani, terto ɗum. Voilà. On n'est pas là fait mi nani. Ayi. C'est-à-dire mi falno juste waajaade banndiraaɓe men hay sonnaaɓe ɓen tawata woɓɓe ɓen ɗon anndi wona yette baɓɓe yaha ƴetta ɓe ina sa ari a janngay ni e ni. Fini si ɓe ƴetti reedu, c'est le monsieur même arata wiya mo carrément a wata jokkitaade hannde kadi programme ma jannde nden. Donc waɗire ni ni. Donc à lieu place wano ma Cissé ɗo, c'est bel et bien possible Bari Maduri goɗɗo no waawi ƴettude reedu o jannga e nder mum. Et surtout si tawi Allahu lanɗo no taaƴinani mo feere goo no ton, o poursuiva haa o yalta ñande goo, peut-être dans une université ou dans ma centre d'apprentissage technique e ko nantata. Donc aɗa watta ɓe ƴettu ɗum wona sombo ɗo accintingol ɓe jannde maɓɓe nden kamɓe sonnaaɓe ɓen. Oui, c'est clair. Ah, Moustapha Bachir Diallo. Aya ɗo un père de famille. Yo jongu tun non kan kadi, hein. Ah oui. Non, miɗo waɗde sélection ha jooni. Ah, ok. Sélection. Wakkilo. No candidat ɓe ɓen no ɗuuɗi quoi, meɗen waɗde distinction seeɗa. C'est que si a suɓi, wo suɓugol haa a ñande goo a hoccoyay ko a nano hoccoy. Ko ɗum ɓeynata lawo ko Allah suɓanto goɗɗo. Na suɓa, suɓa, suɓa kadi. Haa ɗuuɗa kadi quoi. Bo yama suɓa, suɓa waɗa non. Na ɗo a sontay ɗo goy. Ah, mais c'est déjà o sonti. Ah, ok. Ah, voilà. Tu as plus de 25 ans maintenant. Tu n'es plus, voilà, tu as plus de 25 ans, tu n'es pas un enfant. Mais certains se marient à 40 ans, bari, wo, ɓe no ton. Non, ne te compare pas à ces personnes, s'il te plaît. Non, min, c'est une remarque. Non, mi compare c'est que ne mets pas ça dans ta tête. Non, déjà, parce que tu as plus de 25 ans, certaines personnes se marient à 40 ans. Ne te compare pas à des personnes comme ça. Pour dire vrai, j'ai envie de me marier, sincèrement. Parce que mi woli, si mi wolaali. Que Dieu facilite la tâche. Amina. Merci. On marque une courte pause, place à la pub et à 11 heures, on se retrouve pour continuer cette émission. À tout à l'heure.